Svima dobro došli u YouTube kanal, ja sam Filipa, vi gledate moj novi video. I upravo ne gledam u kameru, tamo je sa mnom Roberto Robio Štir koji mi trenutačno pomaže u ovom socijalnom eksperimentu koji ćemo sada raditi. Šalim se, nećemo raditi socijalni eksperiment, ovo je samo uvod u moj video. Uglavnom, ovo to je moj intro. Drva. Da. BAM! Idemo u šumu, naći ćemo neke životinje i radit ćemo intervju s njima, ili životinje ili drva, neživa, živa priroda. Kaj veli drvo? Ne veli drvo, ajmo dalje. Niko me ne voli. Kamo li drva? Ha! Ti imate li ljudima i svemu? Vrlo vjerovatno mislite da sam retardiran, ali postoji takvi ljudi. Ako ne znate gdje se nalazimo, trenutačno su u sunčanom Samoboru, mjesec je... Tu je gdje piše? Tu, tu piše. Da. Uglavnom, to je bilo to današnjeg videa. Nadam se da ti se ovaj video svidio. Ako ti se ovaj video svidio, nabacite veliki like. Šeraj ovaj video da ga svi vide i subscribe se na moj YouTube kanal. Znači, ako želiš da nastavim sa snimanjem ovakvih videa, napiši to u komentar, hashtag snimaj ovo. Ili Filip, hashtag Filip snimaj ovo, tak svejedno. Uglavnom, vidimo se u idućem videu, čao!